Hola, hola amigos, muy buenas tardes. El día de hoy vamos a aprender algunos verbos en el idioma maya q'eqchi y castellano hablante. Chan xeril ex inlo' chixjunilex sa' li kutan anaqwan ok qe chixtzolb'al junjunkaq eb' li ch'ol aatin sa' li aatinob'aal q'eqchi ut kaxlan aatin. Bailar, xajok. Xajok. Tortear, xorok. Xorok. Comer, wa'ak. Wa'ak. Reír, se'ek. Se'ek. Caminar, b'ehek. B'ehek. Correr, aanilak. Aanilak. Dormir, wark. Wark. Chapear, k'alek. K'alek. Orar, tijok. Tijok. Adorar, loq'onink. Loq'onink.